Sabi guys, gari tu etu ase. Show bi ena ase, bhitor la seat khan. Sabi. Kunba interest thakise koile tu ahi kena sabo pare de. Aro contact number bi moi malik la di dibo. Tate contact kuribo pare. Sabi. Seat bi okay. Sabi. Ena ase de. Aro etu gari asking price tu 1.40 ase de. To interest person kunba thakise koile tu lobi. Aro sathi khan kunba bisari ase koise koile bi sabi, ekjon para ekjon share kura baji kuri kena lobole dibi de. To etia dam tu moi etu sob nadikha age te moi dam enka koi dibo. Etu la dam tu 140 ase, tate negotiable hobole ase. Aro Eeco bi etu same same hobole ase. To etia moi bhitor laga aro both side sob laga etu show khan dikhai dibo, aro etu bhitor laga kinka kinka ase etu khan bi sob dikhai dibole ase. Apni khan skip nakuri sai dibi. Etu la dikhai dibo. Sabi. Sabi, sob thik thak ase de. Aro etu position eku nai. Aro kagos, gari la kagos, etu documents khan bi sob thik thak ase. Etu karne apni khan yate etu la gari tu khushi pai kena moi la viewers khan apni khan lobole mon jaise koile moi yate moi la link te phone number rakhi dibole ase, apni khan tate contact kuribo pare. Aro piche la bi moi sob dikhai dibo. Piche la bi enika ase, seat cover bi bishi bhal ase, aro sabi body bi sob thik thak ase. Aro main tu etu gari sell kura tu etu malik khan bi tai khan dusra plan ase, etu karne hi tai khan etu sell kuribole laga ase, nohole etu gari biya howa para enika bikai dibole laga enika la bi nohoi. Condition bi tip top ase, sob running te ase. Aro manu khan nishina gari tu bishi rough enika thora la bi nohoi, etu tai khan enika eni osor osor te na enika bera lagai ase de. Hawa season ase, aro etu dust khan na bishi bahar te rakha para dust khan para olop kiba para lagai ase, nohole etu bi condition tu tip top ase etu bi, aro body bi bishi bhal ase. Cholibo lage na. Sabi, etu bi bishi bhal ase. Aro nijor lobole napare thakile bi moi la video te kiman view kuri thaki ase, friends khan logote share kuriba kuribi. Aro apni khan contact kuribo pare. Come on. Hey, hey. Aro etu piche la yate seat nathaka tu etu nathaka la bi nohoi de, etu seat tu ase, hoile bi tai khan ghor la side te etu ulai kena rakha laga ase na. Etu seat bi bishi bhal ase, etu bi dikhai dibole ase, aro sabi body bi bishi fresh ase de. Eeco etu bi. Ya, seat bi. Tyre tip top. Brand new condition ase de, guys. Sabi, tyre bi eman bhal. Spare tyre bi charta pabo koi ase. Aro etu Eeco, etu la gari la tyre bi charta tu sob bhal he ase. Etia moi dikhai dibo, sabi. Eeco la tyre bi sob thik thak ase de. Aro etu Alto LX, etu la bi tyre bi sob notun he ase. Apni khan loise koile etu change kuribole eku nai de. Aro etu kagos bi 2027 etu tak ase de. Etu karne apni khan loile bi eku problem nai. Etu karne morom pra video tu share kura kuribi. Aro moi etia Eeco la piche la seat nathaka tu etu bahar te ase. Etu bi dikhai dibo de. Etu ase na, piche la tu. Etu ekta etu ase. Aro ekta tu etu ase. Bishi bhal ase seat bi. Hello, family members, welcome back to my another video. Aji tu apni khan lote bishi good news ekta ani di ase. Etu ki ase koile tu apni khan sob pra dikhi loise thumbnail te aro moi la description te. To aji tu ki ase koise koile tu gari bikabo la matter discuss kuribo koi kena ahi kena ase. To apni khan pra already dikhi loise gari tu ki la condition te ase. To etu nishina jodi apni khan pra lage koise koile tu etu age te jai kena apni khan regret kuribole nai. Kile koile tu condition tu ekdam majbut, tip top condition ase. Apni khan repairing kuribole eku nai. To etu nishina jodi apni khan pra kinibo napare koise koile bi, apni khan sathi khan kunba pra kinibole mon jai kena gari bisari thakise koile tu apni khan pra morom pra etu video tu pohonchai dibi aro ena kuri kena description te moi phone number tu lagai dibo, malik laga aro moi laga. To ki hoise koile tu moi la side pra hoise koile tu apni khan ekdam discount rate pra dibole ase de malik pra. To etu hisab gari tu duita gari bi etu bishi manga bi nohoi, hoile bi gari la condition hisab te tip top condition ase, etu pra 1.40 koi kena ase, hoile bi 1.40 manga tate bi moi la side pra jaise koile tu malik pra koa hisab tu ekdam negotiate kuri dibo koi kena ase. To etu pra chalo, first kun ahibo etu lab hobo. Etu pra morom pra etu bosti bosti te thakia khan hoile bi etu video tu forward kuri dibi, ena kuri kena ahi kena kini lobole dibi de koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro location tu hobo etu Kiphire town te ase de. Location tu Medical Park te ase. To etu koa nishina apni khan jodi nijor pra lobo napare koise koile bi morom pra etu la video tu apni khan pra age te forward kuri dibi, ena kuri kena lobole dibi de koina request kuri ase. Kile koise koile tu etu gari malik bi ekta emergency case thaka karne etu bikai dibole ase. Etu pra ekjon pra ekjon modot kuri kena etu kina kurina deal kuribole dibo na koi kena apni khan la modot support lagya karne etu apni khan ke bar bar request kuri ase. To morom pra koa nishina para tak phat phat deal kuribole dibole koshish kuribi. To koa nishina moi etu la phone number tu moi la YouTube etu video la description te moi duita bi lagai dibo. To etu hisab te apni khan pra tate contact kuribo pare de koi kena request kuri ase. To thik ase, next vlog te log kuribo. Bye bye.